Rahul song borok bara tongnani bagwi bini ama babu song kaisa nok naitugwi mankha. Tei hai phano Rahul hwnkhe o nokno kisa phano chajakya. Tamni hwnba bongni nokni sai o bara nok belai kheno chikonni bagwi. Kwbangma chaitokmani pore phano Rahul o nogo kisa phano aram nangjakliya. Tei hai phano o nokni kaisa jinis belai kheno kaham. Abo wngkha o nokni balkini. Rahul daily sarigo hwnkhe coffee nwng twtwi borokni balkini o ba bacha twtwi gan rok khwnao. Tei a sarigo bo abo hai kheno tong tongmani. Rahul bini coffee ni cup twiwi a jaga bachai tongmani. Oboni pore kheno bini naisikmani bwskangni nokni balkini o nukha. Tei abono nukha hwnkhe bini yakni coffee ni cup kwlai thangkha. Balkini o masa bwrwi kormo colour ni dress kanjak tei aro bachajak. Tei bini bohogo kaisa kotorma sakur hapjak. Bini bukhuk twi thwibo haino phai tong. Tei bini yak hwnkhe Rahul ni yang tisajak, jemon bo bono chubachu sanwi tongma hai. Tei oboni pore kheno Rahul obono nugwi chirikhokha urat khe, "Bono kebo baisir phaibai gadi tei chuba gadi," hwnwi. Bini chirikhokmani khorangno khna kheno Rahul ni bini ama balkini o phaikha. Rahul bini amano balkini haising naisikna bagwi sakha. Tei hai phano Rahul tei bini ama tabuk khe a jaga kunu phano se nukliya. Yang le a balkini o sudu siring sorop wngjak si. Amang chimang nangjagwi Rahul bini amano joto kok sanani bagwi chaitogwi tongmani. Rahul ni tongmungno nugwi bini ama kisa chinta le nangjakha. Hai phano je manwino bo sak baithang se nukya hwnkhe abono bo bahai khe poito chai manai ba. Bini ama bujokmani yagulo bo bo haino obo haino wngjakha, abo haino uansukjak twirok se wngkhana hwnwi. Hai phano Rahul ni bokhorogo kisa ya kisa le a gotona tongrwkma hai wng thangkha. Taini dino kheno Rahul bini swi bai beraina bagwi thang tongmani tei phatarni lama a balkini twi lainani nango. A balkini twi thang tongmani jorao Rahul haino hai bwskangni nokni balkini o naisikjaokha tei bo jala nangjaksukha. A balkini o a bwrwino bwrwi kormo colour ni dress kanjak tei bo kongwi rwchaptwtwi khumrokno twi lui tongo. Rahul tongwi manjakya wngwi a bwrwino urat khe khorang khaikha. Oboni pore kheno a bwrwi Rahulni yang naisikha tei hai phano twrwk twrwk a bwrwini mokolni mwktwi phai tongkha. Bo jephuru suja khe bacha kheno abo se haino hai a bwrwini bohogo puilao nukma haino chakur hapjak. Tei bo haino hai Rahulno nugwi bini yakno chubachuni bagwi tisawi tongkha. Rahul kunu phano bujiwi manjakya wng tongkha. Tei tabuk hwnkhe a bwrwino photo bui narwkna bagwi mobile karikha tei bono video khai narwkha. Rahul haino hai chubachuni bagwi chirikhokha. Rahulni bini ama haino hai taisa bini khorang khwnawi phaijaokha. Tei hai phano Rahulni mokolni bwskangono a bwrwi nokbaro kwmai thangkha. Rahulni bini ama bo haino obo hai wngjagwi tongkha. Rahul sitwtwi se omtwi khai tongkhana hwnwi. Tei oboni bagwi Rahulno bo belai kheno jolijak sukha. Hai phano tabuk le Rahulni ro proof tongo. Tei bo phapat khe a video no chalu khai rwkha bini amani bwskango. Tei hai phano Rahul je wngthotok wngjagwi tongmani abono wngkha. A jagao yang le kebo phano se kwrwi. Sana thangkhe a balkini kirima sinjak simi si. Rahulni bini ama poito chaya hwnwi mana khai rwkha. Tei bono belai kheno kutuk sukha. Rahul obo hai wngjakha, bini bokhorok se nosto wngkhana hwnwi. Tei bo aphuruni simino borokni balkini o thangnani no yakarwi rwkha. Phiya ba bo kunu phano saimanya, bwskangni salo bono bobo hai khe naisingwi tong.